nili kado kawe alam ning jetam dia plan kado kawe to pan kai ka chisong kadom nang le to pan ti pajir lo kadom nili kan yetam kan tum ka lahan lo ASDC Congress BJP NGO lasong petum pan si hini ki pudam dia pan nili chisik lo sia pransi nili ki pudam dia bang kan tum ka lahan lo ASDC movement Harokresul kebra trokner kebra trok aningkan kai lapen longri longpat cipupet kacing hon dhorom lapen kado kawe cipupet pen isin nat si halabang sahut dolo lapen kai ki jok vanji ke lake regional party pen si jok vanji ku amen pen ASDC la nang formlo lapen nang senglo halabang sahut ASDC atum cipang tang tiklo lapen hala sohut ASDC atum kado kawe claim lo lapen tuwar kido kidam anta misen tensi dolong lo lapen chun lo sitame labangsa song intang pik lo lapen thir pik lo pu bongosina RSS atum chinidun det lo chinidun det aposi munida phanke nebji plotangte bidi pensi nebji lapen nebji plotangte di ingnar nebji plotangte lake ingnar pensi nebji lapen ingchin na panro ji plotangte lake ingchin penangji aposi la bangsa karbi akai ingtang piklo lapen akaprek a kongres ahut atunta johai dununa dalo la bangsa konstituensi long anta lake ASDC atun si pai thor ti lo pala su la puson no husi alang letum ke klempon ke dampon di fucholo jelboro lapen kadukawe along anta dampet lo lapen halo suhud mai meeting ki dunde atomapan anta boycott chebi lapen ke chok ke theng lapen Hemrit ki vardam ki freedom la sansi ki klem lo halo suhud lapen halo suhud nilithos tame aphi anke nilita klem dun long lang aposi nilita aphi anke nilita klem dun lo lapen hem humpli anke nilita me kai dun long lo lapen halo suhud kai a sentiment pinak aposi nilita ronga hele otan si tuwar ki konbundun abang lo jong si kongres mate kanchas diko matumbang lo tangte ni phuno ni phino ni ikno ni punu no satame aplum po jola puson apor hut nilita klem dun nong lo lake kopi pon ma pulo tangte khaya farman phanlo kusi hala suhut klem lo sita alang litum angbong kachi tonte nang dupok lo aphian ke Harokris rukebra Troks rukebra pho ani April 1 ani ke anke karbi anglong article 244A implement nang lapen pachun nang hemprek apartment claim nang pu 1 April ani ke or India along kapachu by arni si India ke thik pon det lo hala bangso arni lake di furong sopi lapen anparta akaprek ahavara long tame karbi akai ke hemprek long etlo lapen pini pen ke hemprek hang hello kusi hala bangso arni pacita ponlo karbi akai Hemrit me kacikai lapen kaciplung boycott kacibi lapen kacicok kacitheng kacipathi kacipivir ke hala so arni kenta dukok lo ko people lo protang te hemprek aparman hala bangso hemprek aparman aphan claim lo sita alang letum Harokris rukebra Troks rukeb rapho aningkan ke hemprek aparman aphan alang letum 30 department si chuyoram det le 30 department nang chuyo aparma avan lo hemprek aparman 30 department che assign the law MOU che tok dam det lo piniani an ASDC atum ke wan ke 30 department hala bangsa ka che tok along ke rida kacipidun ke pini penke nitum ASDC asong atum ke ASDC aparti atum ke nitum hemprek karbi anglong hemprek ke hang hilo puke rida cipidun tan lo holos hut komalo jontorong pi Erwin Teron Holeram Terang Jokson be lapenan parta Daniel Teron alang litum hale lasi alang litum poisa tilup kachithi hala bangso MOU chetok ahut poisa atilup kachithi pen ajok alang letum labangso apartita aku chipri hun lo hala bangso hut bi
inunut along poisa tilup hini kacitang te inut apan poisa tilup isi thonam jot pena jot thonam kok pena joksi halabangso ASDC ke akhina chi prilo anke ASDC H pen ASDC J tanang klang lo anke di ASDC H ke komalo holiram ASDC lo ASDC J ke komalo join torong pile hala sebenarnya ji thak lo anke la so 30 department ke wan pen ka chu jor anam lo lage di la so pen na phi ke anke la son nang dopok lo anke kongres atum hala so ke kancas di kompu sita aphi bang ke kancas di kompen kongres pa amen ang chelong lo kongres atum nang chipahai lo anke aphi ke kongres atum nang hon lo ningkan krip ho nang ka hona nang hon lo alang le tumsi ala sadak nang dudun chok pen le tumsi karbe ang long hempek ke van pohu apon le tum pan kongres atum pan pahai denoi ku pahai thu det adak nang chonun choramat pahai det lo pahai det pen aphi alang le tumta nang claim lo di nang claim lo bang lo CM tanang chulo MP tanang chulo MEC tanang chulo EM tanang chulo ladak singason tan ke prodip singar si cho ver sarjai ka thar ki pa icho nang cho ver lon ke la puson una hosi la kongres akai hosi anke kachu jorakam ta nang claim lo ladak asam rifle ta Joyram Ingleng ahut Joyram Ingleng akai husi la kongres dobama hu Joyram Ingleng CM ke husi las asakhi ke theng la dak bangke ke pathir CM Joyram Ingleng ke husi pini tan ke la bangso dim ke lum ple lo ku asakhi ke theng ke Joyram Ingleng CM ke do kongres akai la han la pen ke kongres akai hut la ningkan krip pon ang kachari hut lo alang le tum karbi ang long pen aja kong ke pon ke cheng ke PWD aja kong ke alang ni tum hando ke pon cheng long ke 30 department along pen aja kong ke pon cheng ke kongres kai hodong ke alang ni tum la pen la so pen alang ni tum la so RSS tang ho la pen hala so hutan ta alang ni tum la so akambang ke fombom la so kongres kai hota la pen kongres kai hut ladak longnit mate singasona long ta Prodip singa a period of hutsi la battalion kemalong ke alang lisi pidel redaksi pidel lo nona bangke la dak terek ele la le la pen la bangso kongres akai ke hinolo la pen chok chilo ku pen amen pen pot sarkar la nang po ku amen pen di la bangso amen pen aning dok desi munitatum chelar tusi BJP Bharat Janata Party la bangso a party banglo la bangsa party me muchot jibon pusi muniratum pehai det lo tapi hai det alam the bangke ratna sing ke bang ahut kalbi anglong hemprek nang ipo amen pen alang le tumpan pehai det lo alang le tumpan pehai det pen nang ke claim cengke or India along pen nang ke claim cengke poisa nang lar kun ke munit pran ke em lo akam lon ke kongres arni ahut poisa ka cibirti atangka anang lar kun amat labang so katherak labang so kyun epen apran chipi bang chipi long ke lapen hinia bang ako alang litum nang lar thulo NRC nang tar lip lo NRC ka chilong thek he abang ta chipi bang chipi long ke lapen ke thom ke choka bang ke karbi anglong di mahasau lapen karbi anglong nong nam ka chithang kwang mate nang tum la aphan simsak lo laki pur lang pidhengi rolar bank pur di nang kibipi me pik halata ele tumaphan nang lar phit le lasi latun ke poisa pen loksi ke jor pina lasi labangso son thom nang pleng alo lapen ke ako alang le tum non bangke long le ta achu jor lo ambania phan ke jor ji tam ho solar project phan ke jor ji tam ho sainik school phan ke jor ji tam ho ni lapen anparta hala Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma apiso aphanta longle kejor tang ho di lasi alang litung ke amut amat alam ke karbi anglong ke kejor lapen ke hala pu give and take polisi along ta alang litung ke karbi anglong along lesi nang chujor pide lapu keceplah lapen piniani anta labangso along le nang kejor labangso along le nang kejor ke alang litung tengni un edet
la bangsa long leke jor pensi ile tum karbi akhaya phan ka paching phur jipu alang le tang ke mang ke la pen ke sakuri talang le tum ke jor no mane phan lak pho mane phan lak kep mane phan lak troksi mane phan lak di pen lok si ke jor la pen ke pota ta alang le tum ke kachu jor lo ke che ke bia so tum pha kachu jor lo di la le alang le tum ke amut amat ke jor lo ke nam dun kali ke jor lo tamane ni tum long do o posi nang tum nam pono ni tum nang chu jor dun po uyo ke jor thu lo ke che plan la si alang le tum ke karbi anglong ka paching thurji a party kalile la song thom non dam ele song pli ke chok abang ke group pli ke chok abang ke BJP NGO sem ojem sanse atum a party alang le tum tame nile tum song trok atuma phan nang chu jor de ke dam tangani tarik crazy alang le tum na chu jor de nang pa cho bai de la se amut amat ke nili alang le tum phan ki pudam ji bang ke la ASDC Congress BJP NGO atum ke amut amat amen sinili ke ki euro kajor ko handula tum amen ke las bang pli tum phan la song pli tum phan ke nili hin pen amen ki ere bang ke kajor ko handula amen BJP ko kali Congress ko kali ASDC ko kali APHRC NGO ko kali tum amen ke kajor at ke jor lok pina kacho jor lok mone bangalong ke thek dung long me opposite ngeta nang nam do si chiban det lang ku bang kali ni long do chom lang ko nang jor dung det ko wa tu la si APHRC JI kathar agruba tangke bangalong misen posi ke thek dung long misen posi ni tum nam pondet ko ni tum karbi anglong chi bi ko ko ni tum sila bangso chi pondet ko ni tum si solai ko ujo non amat Article 244A karbi anglong long lelang atok ano kido akarbi tum anatimang akinang nai akar in nai talahan lo posi labangso akinang ji apanta nitung APHRC jai kathar a group ke lahan le na chivan det po nitung ke jorjele nitung ke jorjelo nitung ke chibi vet nitung ke chibi vet po lake aka fek akai tum hangli non tribal tum hangli bonta ing long akai ing long soto pha lake chipi po nitung chora pet dora pet ke long son an ke thek dum long son an karju dum long son an kachinia son an ke nitung ke van et cheta non nang le tum BJP pupe Congress pupe ASDC pupe nang le tum ke jor lok ke matidi ni long do chom lang ko ni pocket along asap do chom lang posini nang jor dun det po ke jor lok a party pinak nang le tum ke la posi nang le tum phan ke akorui le thol nang le tum phan amyan nang ke kajor phan nang le tum parupi ke la si ke jor abang ke intono ke nam dun abang si inang po kache van thu abang si kinang po kache nam dun pen ke van nang pa pleng chom nang po ele tum ke nang ji abang ke jor lok lutang te ele tum ke avidet po la si ke jor abang ke ele tum inton si non ke bang jilang arni abang ke nang le tum chivan det po si nele nang le tum han chungin le lapen ele tum jong si jor bom lang ele tum jong si pivir bom lang lutang te ele tum akar di akai ke dua thai masi avele lapen jase mer nili ki pudun ki jut sin nili ki pudun kang to bang ke nang le tum BJP atum si sarkar kachari lo setan arni wang si mas joining lapen arni wang si joining program kibi la aposi nang le tum joining program kibi reke jase mer nili nang le tum hanagi pudun kang to bang ke nang le tum ajapong si kabilu ku bang sin nili na pudun kang tum athe nang le tum si party ki dokok aposi joining rejita akam bilo lapen la bangsa paisa ke pa igra ke phang ho rejita akam bilo di hala nang kidu na tum ke lake nang dun pu athe nang le tum si pipe det loke e sakuri bakuri contract punon lapen kado kavi ke claim nang jasa yang ding anta nang le tum si pipe det lo posi nang dun le seta lake chitinri nang li mang ka heman akam chot nang li ajo nang li mang heman po adake nang li chi theklong le det ason nang li mang ke nang li ajo ke ok athan nang li ot tam lo seta adap nang li mang nang li make prang lo poten nang li la so ok athan ok no det ason la si nang li la APHRC tum nang joining tu na ret si nang li halak ap kijut apor ho ke nang li chi ot long tan po bangke nang li tumat hari laki
lomso nang limang keman cot lomso nang litu mapandinga parang cot apar hoke lahaya karbi tum atau anu ke doa na karbi atum ta luledat lapen khai kivir ke cicini dara posi ke jok jike APHRC jai kathar posi jok lapur labangi la hop alam sini lagi pulo nang litum paisa cepang ho tame paisa var tame inut long pensuri si inut pensuri polenam sitame namon sita mo avut ke langnon APHRC apan si jok hei pulagi la nilitum player dak si pulo non ke bangji emerita jai kathar aparti APHRC si hei po lapen long et la ana lam nije pen sinili lam the rip ik cek lo pardon